สนับสนุนโดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีครับค่ำคืนนี้ก็เป็นรายการพิเศษนะครับเนื่องจากว่ามีแขกพิเศษคุณมาร์ค ฟาเบอร์ครับคุณมาร์ค ฟาเบอร์นี่ก็เป็นกูรูนักลงทุนระดับโลกนะครับเป็นชาวสวิสแต่ว่ามาพำนักอาศัยอยู่ที่เมืองไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นี่หลายปีแล้วนะครับก็เดือนหนึ่งนี่ก็จะอยู่ที่เชียงใหม่ประมาณ1 อาทิตย์นะครับก็คุณมาร์คบอกอากาศดีนะครับจากเชียงใหม่ก็สามารถเดินทางมากรุงเทพและไปที่ประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียและยุโรปเนี่ยค่อนข้างสะดวกค่ำคืนนี้คุณมาร์คจะมาให้คำแนะนำกลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงที่ตลาดการเงินโลกตลาดการเงินภูมิภาคตลาดทุนเนี่ยผันผวนเหลือเกินนะครับว่าตอนนี้ strategy จะเป็นยังไงนะครับเนื่องจากคุณมาร์คค่ำคืนนี้ก็คุณธนงค์ ขันทองนะครับบรรณาธิการเครือเนชั่นก็จะร่วมสนทนากับเราด้วยSo, Marc Faber, welcome to our program, Business Talk. So, now the international fund for in and out of emerging market like Thailand, very quickly. Yes. Very difficult to manage. What is your strategy in managing your investment bets during this time? Well, basically, what we've had in the world is a crisis in 2008, 2009 that was brought about. The cause of the crisis was essentially excessive leverage, excessive debt, brought about by artificially low interest rates. Now, for the last 4 years, the Fed fund rate has been essentially at zero. Yes. And we have massive money printing, monetary inflation. So it creates a huge pool of liquidity. The problem is that this liquidity will not flow evenly everywhere in every sector of the economy and in every country. It can flow first in Nasdaq stocks until March 2000, then in the US housing market, then in commodities and gold, and then in emerging markets. And then you have one bubble after the other. Yes. Then the bubble goes up and then is deflated when the capital moves out. That is the problem of money printing by central banks. ก็คุณมาร์คก็บอกว่าตั้งแต่ปี 2008 นะครับ2009 ที่อเมริกานี่เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ก็ใช้นโยบายการพิมพ์เงินหรือที่เรียกกันว่า QE ใช่ไหมครับแล้วก็กดดอกเบี้ยลง 0% ครับทำให้มีเงินไหลออกเข้าไปสู่ในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะช่วงTech Bubble แล้วก็ช่วงที่สหรัฐอเมริกามีปัญหาของพวก Real Estate ใช่ไหมครับปี 2007 แล้วก็ไหลไปสู่ประเทศต่างๆครับแล้วก็ทำให้มีปัญหาเพราะว่าสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ช่วงนั้นถึงนี้มาเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับโครงสร้างอะไรครับ So what is next? The Federal Reserve is going to make a decision 17-18 on QE. Well, again, this is a difficult issue.And I don't think it's all that important because they are today, for the global economy, what happens in China is more important than what happens in the US. But let's talk about Fed's policy. The bond market in the US, in other words, interest rates have been in a downtrend since September 1981. In other words, now,32 years, going down and down and down, and the interest rates on the 10 years Treasury note bottomed out on July 25th, 2012. In other words, 13 months ago at 1.43%. We are now we went to 3%. We're today at 2.92%. But the point is, QE3 and QE4, the asset purchase program by the Fed began on September 14, 2012, a year ago. Yes. The goal or the aim of the Fed was to lower long-term interest rates, but they have gone up. The Fed has already lost control over long-term interest rates. That is important to understand. They lost control already. คุณธนงค์ please. ครับก็
คุณมาร์กบอกว่านโยบายของเฟดนะครับที่คุณนพคุณถามว่าช่วงวันที่ 17-18 เนี่ยจะตัดสินว่าจะลดการทำ QE หรือไม่ลดอะไรทำนองเนี้ยคุณมาร์กบอกว่าอาจจะไม่ค่อยสำคัญสิ่งที่สำคัญมากกว่าจะอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะว่าเพราะว่าเศรษฐกิจประเทศจีนเนี่ยจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกมากกว่า แต่ว่าคุณมาร์กได้ตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าให้ดูเรื่องนโยบายดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาว่ามันมีการพยายามกดดอกเบี้ยให้ต่ำลงตั้งแต่ปี 1981 เป็นต้นมา 30 ปีเรามีดอกเบี้ยที่ต่ำลงมา แล้วก็ช่วงที่ต่ำที่สุดก็คือเดือนกรกฎาคมปี 2012 ที่ผ่านมานะครับที่จะเห็นว่าดอกเบี้ยนี่ต่ำที่สุดแล้วนะครับลงต่ำที่สุดและขณะนี้เนี่ยมันก็เด้งกลับขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ขณะนี้ล่าสุดมานี่บอนด์ยิลด์10 ปีนะครับของพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% กว่าๆนะครับ 2.9% กว่าๆนะครับก็สิ่งที่คุณมาร์คพูดน่าสนใจมากก็คือว่าเฟดนะครับขณะนี้สูญเสียการ control หรือว่าบังคับกดดอกเบี้ยแล้วก็คือว่าภาวะตลาดเนี่ยสามารถที่จะดันดอกเบี้ยสูงไปกับอำนาจของเฟดที่จะบังคับครับ So what reflects in the bond yield showing that the Fed losing control? Well, from a year ago, July 2012 to today, the yield on Treasury notes has doubled, gone up 100% Yes. from a low level, but still gone up 100%. And my idea is this: the Fed, and knowing the way they think, because I know some Fed members, some Fed members, they think the Fed didn't buy enough assets. You know, they buy now 85 billion a month. That's In quite other words, substantial already. Huge. They buy the entire treasury issues because every month the treasury issues $100 billion worth. Yeah. The government debt increases by $100 billion a month in the US. More than $1 trillion a year. That the Fed has been buying, and they bought mortgage-backed securities as well. Yes. Now, they will probably cosmetically announce some tapering, but not much. Maybe they go from 10 billion, 5 billion, maybe 20. tapering 10 billion or so, but in my view, what they will say and what they always said, because they have no clue. The Fed members are clueless. They have They don't know what they are doing. They don't know what they are doing. Yes, correct. Because none of them has ever worked in a business. They're all academics. The last Lecturer. person I would give my money for management is to an academic. The last person. But the point is this. They will say they may cut the asset purchases by say 5 or 10 billion, maybe 20 billion. But they will say, depending on economic and market conditions, we will reassess the situation. And then if the economy, I believe the economy in the US is weakening. I believe the global economy is weakening. Get worse? Worse, yes. Yes, worse. No So problem. I'll explain to you afterwards why. Yeah. Please allow to Yes. from translation. คุณมาร์กก็วิพากษ์วิจารณ์ธนาคารกลางของสหรัฐค่อนข้างจะดุเดือดนะคุณธนงและท่านผู้ชมบอกว่าดูเหมือนว่าประธานเฟดอย่างคุณเบนเบอร์นาเก้เนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยเป็นนักวิชาการล้วนๆไม่เคยทำธุรกิจสอนหนังสือในรั้วมหาวิทยาลัยมาตลอดนะครับ ส่วนใหญ่สมาชิกเฟดบางท่านเนี่ยคุณมาร์กก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ไม่เคยทำธุรกิจไม่เคยบริหารเงินมาก่อน ครับ นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคือเฟดพิมพ์เงินเข้าไปเพื่อที่จะซื้อบอนด์ทั้งของเอกชน mortgage-backed securities แล้วก็ treasury bonds ของ กระทรวงการคลังสหรัฐ กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา ครับ ซื้อเกือบจะทุกตัวเลย ซื้อ เพื่อที่จะกดดอกเบี้ยลง ครับ ให้ต่ำกว่าความเป็นจริง แล้วก็ปริมาณที่รัฐบาลออกบอนด์มาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณแสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา แล้วก็ทำให้เฟดจะต้อง monetize หรือว่าต้องเข้าไปซื้อบอนด์เนี่ยปีหนึ่งก็ร่วมล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลมากที่เฟดเนี่ย ครับ เข้าไปอุ้มและขณะนี้ถ้าเกิดที่คุณมาร์คพูดว่าดอกเบี้ยขึ้นไปเนี่ยเฟดสูญเสียการควบคุมนโยบายดอกเบี้ยอันนั้น แล้วณขณะนี้เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่ายิ่งทำมันยิ่งมากนะครับ ครับ แล้วพอถึงวันที่ 17-18 เนี่ยที่เฟดจะมีการประชุมเรื่องนโยบายดอกเบี้ยว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยคุณมาร์คบอกว่าอาจจะพูดแบบขอไปทีก็คือว่าอาจจะลดอาจจะเทเปอร์ 5,000 ล้านเหรียญหรือว่า 10,000 ล้านเหรียญแต่จะมีเงื่อนไขข้อแม้ออกมา if ก็คือข้อแม้ว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจ
ไม่ดีอะไรขึ้นมาเนี่ยซึ่งคุณมาร์กบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกายังไม่ดีนะฮะยังคงลงอยู่ต่อเนื่องไปเนี่ยก็จะเปิดโอกาสคือพูดง่ายๆเปิดทางให้ตัวเองว่าเฟดจะกลับเข้าไปอาจจะเพิ่ม QE เพิ่ม QE เพื่อจะซื้อ QE ใช่ I think in a year's time they'll buy $150 billion a month. Even more. Yes. Look, I know some of these clowns at the Federal Reserve. They think the Fed didn't do enough. Then I know the other clowns, the so-called neo-Keynesian. Neo-Keynesian is Keynesian economic policies turbocharged like a car, like the Thai economy with the programs of Mr. Thaksin. And turbocharged, they think the deficit should not be $1 trillion, but something like $5 trillion. I see Yes. ก็คุณมาร์กบอกว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องการลดเลยลดก็ลดเป็นแค่พิธีอาจจะลดแค่ 5,000 ล้านเหรียญหรือ 10,000 ล้านเหรียญนะครับแต่ว่าแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายังไม่ดีขึ้นแน่นอนและจำเป็นต้องมาเพิ่ม How are you going to advise the Thai government or money managers here? How are they going to cope with what Kun Nopakun has earlier asked you about how to manage the short-term capital flows? Should we impose a certain kind of controls in order to slow down the pace of both inflow and also outflow? Otherwise, we're going to be slaves or slaves to the monetary policy of the U.S. Fed. Yes, you're absolutely right, Tuk Tong. You are today, if you are a relatively small country within the global economy, you are a hostage to U.S. monetary policy. And let me explain you why. If the Fed has essentially zero interest rates, it means on your bank deposits in the U.S., you get zero interest rate. Now, the Bank of Thailand is actually quite a responsible central bank. I have to say that. I'll give them some credit. If they would increase interest rates in Thailand, because I think the Central Bank of Thailand, or the Bank of Thailand, is conscious that there is a lot of speculation in real estate and there was a lot of speculation in stocks. So in that situation, to cool down the speculation, you increase interest rates. But if they do that, the foreigners will pile in to the Thai baht because they get, say, maybe 4% deposit rate. Yes. Interest rate differential. Yes, absolutely. And then the Thai baht goes up a lot. Now, I think it would be very good if the Thai baht goes up a lot. But the businessmen, they always go and cry, oh, we cannot export because the baht is strong. I've heard this story in Japan, in Switzerland, in Germany. Same thing. Everywhere. The businessman always goes crying, oh, the คุณมาร์กก็บอกว่า Yes. คุณธนงก็ถามว่าแล้วรัฐบาลไทยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยควรจะรับมือกับภาวะเงินทุนเข้าออกเร็วแบบนี้ยังไง เงินร้อนจะบริหารยังไงนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรายังเปิดเสรีอยู่อย่างนี้เนี่ยประเทศไทยและนโยบายการเงินของเราเนี่ยจะเป็นเฉลยของเฟดของ US เฟดหรือธนาคารกลางเป็นทาสนะครับเพราะว่าเงินมันเข้าออกฟรีเนี่ยเพราะว่าเฟดกดดอกเบี้ยลง 0% และเมื่อกดดอกเบี้ยลง 0% ก็คือว่าเงินฝากที่อเมริกาเป็นศูนย์ก็คงไม่อยู่นะครับก็คงต้องทะลักออกมาแล้วก็เวลาทะลักเข้ามาในตลาดบ้านเราก็จะก่อให้เกิดการเก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรือว่าเป็นหุ้นนะครับซึ่งคุณมาร์กก็ชมธนาคารประเทศไทยนะครับว่าคอนเซิร์นเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับความร้อนแรงของทรัพย์สินที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องการที่จะสกัดกั้นพวกนี้แต่ว่าพอเงินเข้ามาพอเงินนอกเข้ามาบาทก็แข็งพอบาทแข็งเขาบอกพวกนักธุรกิจกับผู้ส่งออกก็มาร้องห่มร้องไห้กับทางการบอกว่าโอ้ร้องไห้บอกว่าให้ช่วยดูแลเงินบาทหน่อยให้กดเงินบาทอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับหลายประเทศอย่างญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์ก็เหมือนกันผู้ส่งออกครับร้องไห้สะอึกสะอื้นก่อนที่เราจะพักคุณธนง1 นาทีเชิญ1 นาทีแล้วครับso what should be the investment strategy for investors during this time of uncertainty? Earlier, you were in favor of gold, and then you seem to switch to bond,
and then now Treasuries. Well, but this is short term. Short term. Long term, I'm negative about treasuries. And I can explain to you why. I think the U.S. government basically is bankrupt, but they can postpone the problem. You know, ไม่แก้ปัญหา but postpone ปัญหา Okay. So the safe investment strategy at this time. There's nothing safe anymore because the money printing distorts all asset prices. And cash in the bank doesn't give you any return, inflation adjusted. Say if I take inflation in Thailand at 5% per annum, and this is now conservative, I think inflation here is running at least at 10% per annum at the present time, at least. Because I don't look at government statistics. All governments everywhere in the world lie. On inflation. โกหก ใช่ Can Everywhere. Can you stop? So I can translate. Yes. ครับ คุณม้าก็บอกว่าเรื่องของตอนนี้ถามดูว่าเอ๊ะแล้วนักลงทุนเมื่อกี้พูดถึงรัฐบาลใช่ไหมครับแบงก์ชาติรับมือไงนักลงทุนทั่วไปในบ้านเราเนี่ยจะรับมือกับภาวะผันผวนสุดๆอย่างเงี้ยของเงินทุนไหลเข้าไหลออกยังไง คุณมาร์คคำตอบก็บอกว่าไอ้ตอนนี้ความปลอดภัย ในทรัพย์สินต่างๆ ไม่มีอะไรปลอดภัยเลย ทุกอย่าง ะครับ ตอนนี้ ทุกอย่างเพ มี ราะ แต่ค ว่าว ามไม่แน่นอน พิมพ์กันเยอะแล้วก็เงินท่วมโลกแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเงินเฟ้อก็จะไปกินส่วนที่เราคิดว่าเราได้กำไรจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้กำไร คุณมาก็บอกว่าสมมุติว่าเราลงทุนในประเทศไทยแล้วบอกว่าได้กำไร 5% จริง ๆ แล้วเงินเฟ้อในประเทศไทย 10% ครับ แล้วตัวเลขกระทรวงพาณิชย์เชื่อถือไม่ได้ ไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ประเทศไทยอย่างเดียวทั่วโลกรัฐบาลทั่วโลกโกหก ใช่ใช่ เรื่องตัวเลขนโยบาย เฟ้อ เศรษฐกิจของเงินเฟ้อตัวเองนะครับ ครับ so why can they all together line in a grand scheme คุณมาร์ค can we take a break before Yes, you have okay. a longer answer to that เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมและในช่วงที่ 2 จะมาคุยกันต่อกับกูรูนักลงทุนมาร์คฟาเบอร์นี่ระดับโลกค่ำคืนนี้ก็มาอยู่ในห้องส่งของกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับ